Ndizi TV obwensu bw'omu Gusii. Nyabeta kira rituko ria wiki kurwa Jumatatu gwika Ijumaa chinsa 2:30 ciabotuko ime ya Ndizi TV. Nyabeta omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria nambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebereneire bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemi yao enoti 52 inya 3 5 2 3 5 eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure nakubeko roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime. Ine omwanchi omurigiriria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii. Mbuya mano bano mwanchu murigerio Ndizi TV andonsi asoberete nande ni mambiengia asomo nanyareka gutwanjira na gutweke bungu gyokora litukeriga lia Alhamisi chitariki 15 nemo mutinyu 11 mwaka wa 2023 garutwa semeru na nanya sao wancheire andonsi asoberete inditorore litukeriga arsikwarorire asemambi yaboniga niongo irali bageria beno gukwarigania litangani ngwakire mbia mono asogochora kurigeria Ndizi TV nero bwansuma usi anene asomoroberio bwensakia uyogoja uchakira chinsa 12 chabona mambia paka chinsa 3 cheri tuko lialero na kwali ni kiandike 10 na ndengo kere nambuya ekerochorete Ndizi TV nero bwansubo magusi bono boka eroberie asokwenda sikiba kyao osokuru nyumba mwao ominjoririmi nonyensege kendete ikiagera goika bwerigeri kolingana na uchumi yense ya Kenya boniga utetometie abagonyona watumirwe igo ikabwetome osoke bwerigeri ekerongote na lakini oendere utubwatia asimirobiri yitu ya kira lituko asemambi ya boniga ngayole nekerenga turamanye ngayobereta asemambi ya boniga akikwabokire na nekirobere lituko lyao asemambi ya boniga ekebagoko genda nerusore gosemere muki orobereti aseritukurero abo tutemera uchumbe au gwetera senamba ira seskini igorabo ya 0792192834 ontena yaya inche na abokire iondobereti litukuranega goseniga asinalengochi meroberikina abangire aserituko eriga Tumetena abangira muranyo mwabokire muigwete bobe aseme bero yino eremenyanga nyangu ebirukunyombiro rokolende nyasa otwanjiri 20 torali tukeli no kumotigera nyasaye nandanyaraga kokobweni ngakokonya asemambi ya aboni boigona muranyo na eriboti rwajire inanyagete osomoirio osirire kurwasinsema nere bade tutumengora yaito ragotena bono rema ikiagera maji ya kimwagika aya sholeki igobono na kingo kwarigania asemambi ya bono kotena 20 tutwaroboremu na ntoso ime yumuroberio ubwensakia bono mambia tubwate sesema imitandao botambe kwa batororona Ndizi TV News Digital inensemo ya Facebook boye nsemo ya YouTube majumurire na batonyora Ndizi TV News amarieta igo ikoyarike 11 endonya onyotonyora sti platform echitu asesema ya Facebook oikolike na Ndizi TV News Digital ayonso ikoyarike boiko kugoja sensema ya YouTube oika orike amarieta ayu 11 origena Ndizi TV News ikere sokolika bobe nabe koira orwao ne pare tinta tie koira orwao ni onda te korete AMA oikasi ketaseni Ndizi TV boigo aseseme yimitandao origena Ndizi TV News otonyore Ndizi TV News otonyore ina senseme yo ya YouTube boiga sensema ye website
nigo turi na www.ndizitv.net abuna otonyora ekara mangana ito akonya kwirukiwa kira chingaki kira ensa asensemi kunne riri bagari bari kokwarirani omoke omonene omoigatwa mosoa ime yomorobiri omosae omogaka omongina bono soa ime yomorobiri no na abana ekero morobiri nabo abana barabutoko batura bono mambia ekero bare ase jirusa buna bono soa ime yomorobiri tojaka manae na tokora manae ase mambi yabonia toska ene Ndizi TV bansubo Gusii wakire biyo mwancho murigeria bugita seni Ndizi TV ano sasa tutangerete korwa gogo kwani angambi yore na kibwa kirabwe na kibwero berete ase tukoria rero ni meta abangina nabagaka bali bakorobo ntori ase town itu ya Bosongo ase chirene na ya daracha ni meta bono eba kumunyoka ucia echiro koikera ebinto biri bawo chiba oya chinyanya ebitungu obo igone ebintu ebinge binde ebibono ni meta bono baikire ase chireria ayine nchire ya moyo wetu manko kwane ngabwakire ni maitinga bono kwabukire ni nande nwerobereti asenchera ayabene ni metabande bono bamnyokira aseri ebibago au asokwene kinga ababekire sign yetuko nga litukoli rero nakora gentu gete igone nchera ya moyo korokenga unaendelea kujituma vizuri kabisa enchire korokenga ayabono no mo Kenya daima na ba Kenya bono yarokenga wikato tokuyibigokoro wikato sibe mechibi nanto kongebigokoro etunyare kwegendereria asenchire ya mogose eyende kuko kwani nainde gotenga karibu asomorobiri obwe Ensakia aseri tukoria rero ria Alhamisi gotenga yasega twanchire tumirane asembeo ninki tutakwanirani nabo igoto sange amange tomanyanie nabo igoto eresane anyaragendete asensito ya Kenya nabo igo asorogongo rwa Gusii amashabiki itoko chingongo chonsi chense inga imoberete tumanye na kibwa kirabwo gosena kimogenderete ko twagateganete abugoro na kimogendete wikarero to tumanye gwetera se nambera se screen yo 0792 192834 Nonya goteresa nga kyogendrete na nene utengambale ngabali ogoso yase omuroberi ase mambi yabono ekyagera omuroberi omotingo chakire omuroberi ryo okonyegeria riro bali Gusii ochakire igo mwancho muri ando sase ole kwarigania aboikiranu oso imo ikaranso ike onyora amacha onyogosiba ngora togendrete ase omuroberi emambi yabono nabo igo bali bomorase bibago bose morase chinsem chinse boigo nabo mogotumia gwetera ase omutandao ito mitandao yetu asensa meri ya Facebook mawotanya na Ndizi TV News Digital abuno togotoka togosanga koruorora ayemase yemo igobono tobasogotwara na wasiwasi ngaki ngogende kibago kyanaenda achengeteru na yande yaya naboko gendera gotubwati gwetera se ensemo yemitandao also Facebook wotanya na Ndizi TV News Digital naboko gotambuka muinaria asensa meri ya YouTube naboko tonyore yemase yemo wotanya na Ndizi TV News irinyale usanga amo na intwe nabayigo mwancho omuriganere ya mana sana nabayigo se egentu kengencho nabayigo okonyara go share ocha saba mino narito kumanyigwa twensi tonyara nga yase kenyoreke mona ebwe kumaite nga embura yerni nongwe negenderete gotwa abandu obarigireti mbamanyeti na kito gote banga gwashia abamino bonsi nabasani bawo bonsi bamanyanga ninki kegenderete ketogosanga ase Ensakia ninki togokwanira bamanya boyigo narimo gosuka motwe mwasuka aseri boya dimotonyora nga ebiko otangaine tokunyara kugendera ebieka oikomanya abamine kegenderete narimo kugenda ase encherere erengia nigo batenga kero tetokogenda atambe ogoseo tetokogenda bwango okoenda ebieka okuminyoka ebieka keke tetokogenda atambe oyo moko enda bange narimo kugenda abuyase nchererengia nago tenga sanga Ensakia wecha saba mino nari bakumanya nkikegenda narimo kugenda atambe narimo kugenda atambe mugo ikare ekere murase riboa erimo kineke okonyoro maita manga ebieka abande batamaiti oromo ngiti paka yabwa mangana ikobono konyoranga okuminyoka bosa batameti asokumyoka gochi nerebuya omosange nabamino twamanyanga twensi ntogenderete go batebye kigendeta asense osayara okorekana ase orogongo rwa Gusii nerebyo mwancho muri otomanyanga no turamo gwetera senambe yera seskreni erunya ototenga ngakyogenderete na kikwabokire ekyagera ase kenyese getangani otokutaka kumanyanga ki omwancho muri gero itwagenderete na kyabokire kitoko bayira libagari abene asense meye
entangani yo gotoma uchumbe abo gotoikera sogotomanya ng'aki mogendrete tokubarigania na inu mwato manyanga kimogendrete gemete kero mogenia kwa gose kwachira se kwariganibwe oikwere sena kyogendrete to goikaransa o asimunga monyene na maitembu yole yaya tomanye na kimogendrete ase emambi yabono chinga kitogo chigo sanga mange twamanya ngambu ya tore twensi ase emorobiro bwensakia emambi yabono ujumbe yao nerera tutenga kikwa bogira no kinare wa soireme yumuroberio karwa ikirasa nsemo ya Facebook, you like, you comment and you share. Igo ikase platform yo ya Facebook, you like, you comment and you share ine twanyora na kwa soireme yumuroberio asemambi yaboni asensemeri ya YouTube asinara ali ogo chat lakini kwa ikirasa nsemo ya YouTube naro nabo subscribe buratora beka subscription beka bone kero kwa bekire boigo maiko beke notification ekengere ikego tena ya yo muroberi yeto chakire imeyande Steve Nero bwansubo Gusii kero alikonya kurigirina ningi ekogera nyasaye abegete egesunte noburabu gose night and day kero kurigire yabo nganane matongo ikanda njinara arengere nara aligere binto birokora aligereria matomana osome mono napoko nyora ne interview bya chararage lakini na masomo namaya ekero kurigere limona why God created gose why nyasa abegete potuko na mugaso adena potuko abantu konyore bara relax di baraire otige bana apart from ekere gasi yete kubucha umetenga kieri yabo Adam na Eve gasi yare ngoe nyinge era doja Brighton bona kayuja kwa Rusia mangana na maene gasi njare nyinge para pwe gasi yabo yare nge yokoria matunda yokoragera teri muna bona ujumi ya kongire togwetachira kabisa tobogete bono mambia abande ba mbarairi kebago barenge ibintu nebinge lakini bono ngakieri ya Adam na Eve no embo ibimbo arengo ebarenge boka ambali rende bali abatangani aba Adam rende nabo abatangani kabisa bintu mbi arenge binge baro bagajire mogondo o Edeni boya matunda bagajire embo tuko by the way bagajire daytime boya matunda baleta bana koragera rende buya bintu konya bitarabuja konya sara abwate kirenga kyabo tuko na mugaso kananya go study abu ana maorona matuka machisa jinyinge amonene ni gaga achire botuko nando ziko na botuko nebwata maana mono sana bibe mbi are gokoreka na binge by 10 talibon wono mete botuko na yaje gasareka nali oboibo gokoreka nali na barogi bakaro nali bago tiri botuko nali bono ese konyora itara onchoreli gose itara sareka nangonya kuri nari ngamangana ayo ngakumisana mete no naro montonaro oli oterete Joshua montonaro oli oterete na Mungu aliumba osalite rose jinsa jobo tuko chokorara na mugaso lakini mwanadamu amebadilisha usiku imekuwa mchana ndege naro oterete rietari aina alievida nini atere na aliumba koinange Mungu aliumba usiku saa ya kulala na mchana lakini watu wamebadilisha ibone karobia jete biga change lakini mwanjuma rende na bensere iko manga ndio korekana imena isiko ya Gusii lakini ngana ryo goichani nditwaro jokorwa sensema ya marani umete maranero yara kwanikire igoro yebisange binge amarwa ajiwi mangana yobosaria mangana yogokurura abana bake mangana yokorusia banta maiso gendro jumwana bebisagini doro jabantu bali babwate tu bagasibwa bono ekero montago ita mukamu muromu abo oita na abana hakine babantaba onchimbo ombogo gosayo ontwere abantana babe bakogosera neba no muntu akogosera oite mukamu muromino oite na abana bae oite mpaka maraika ale innocent kabisa nilingana lyo goichani sana asorongorwa Gusii andeli gotoa oboso kuli gotoaka enyaro ekeroko chikogenda asino ni gali megosa asichinze jire okonyana okubona ino Gusii ono mpaka wazi tina apa Gusii tata mogo itambaka bakaba mura ba mino bona amangana makongu sana amangana makongu sana kurwa sensemeyo ya tudu jaje non hakitwaro kwanja toire ngor ero no mondo na kokosere yo mondo ba kokosere lakini ngyo goire tambo kero ngyo goita oimo kama muromino na abana baye babere nengana yoboso kusana nengana yogo ichani asorongoro ito rwa Gusii twagikeirie genteke na ya mbobe insecurity ya beire lakini ya neba gakina ngayo mugambira ya kurwa cha kumutanga taita igo no monto irire birengera ribyaye ebibe
tuteme kurusia birengereria bibe ekiagera ngosalibire orogongo rwetu rwa Gusii nande ngotokora bire eyibe otusariri elieta okero goito monto tari buya atol yango torena aba pastor barandi ebintu bakoreregi hani abantu barandiri aba pastor barandi ntoka tena tari njiri no monto yataraiwa hinde bono lino mede namata ko tena linde dare kwengenta na tiga abantu bande lakini tindi watu vaka tena monto buengende lakini linde it's very wrong. It's unacceptable as a society ekro monta akora egentu muna keri as society nando makwenda bono yezibonga kia bono erino ale police lakini ero itira abande bakure pokimato okoli basi. It's very bad. Ngene do tena ya teto tige chimbo bunejo chisire asorongo rwa Gusii dege ntekebe sana ketakere kogikeriwa asobo ime na asobo kale na asogo kwana nerio giri iguru mono Nigento kyo goichani omwancho omorire kiro kuigwa mang'ana amaroro bunajo agotwikira asa ama etoito ase erugongo rwa Gusii ama ene Brighton neng'ana egoichani abantu abange naroche ase nyombari ase naringe kira abantu baroche ng'ane bakirete kiro monto agatenenya amato aigwe ng'ani nkiki gose kiachire Gusii ekiagera kiro kurigereria abamenyi bensemeri go bakwaneta amaroro sana bagatenga omumuro oyo beire kako swairu nabanyanyimbo ose gwako ikwasegetese ni kyabanyanyimbo lakini ando igorerwa ase kiringa ta igachagitikale obubura buru yabirge koronekana lakini rende bono okoranga no monyangu no monto wate chinguroro choko ogo ikaransi paka tatu mwabone gentege kongusana okomo ikaransi omatibona yentete enkwese egento kyoboro sana abanyanyimbo bacha bamubwata nande ayigoleru negento kyogo ichani omwancho murigeria ebintu mbebyo korekana se binyore ebike ekiaga buno yobeire kago kwane nkwane yunga nkubasiriande lakini omete ntumwanya bantu metote nga oyo gatindete tiganya kuria yaye lakini abantu ombama itinga egento nkerego se research nerego tenga omuntu otindete nkori yale gukwane kimaene timai tugosene na bere igora lakini orochenga oyo agabeire ka gukwana kera asibete ekenyanga kiaye lakini boni igo ikiraniri igoro chenga ekimaene ngekari asa abantu bali bagukwana bali batindete lakini asesemeyo ekimaene ngero lakini bono buno sense asesemeyo no sense obuno chinga ekiagera gerto tebo morebi ngokwana rekene anene to teba na sentemero ose gerto te komanya lingana get lakini era singwana yao tena ngoitaro monto ine lingana lyobo sense lyobo kabara bono hande to tena mpara bituta getura mojina bara abanyakenyora aba kibaigwete lingana ndiroro mochibu bwense meyo na motureti na abanyakenyora aba ekero lingana lyari koba ningi kyari koba na botora tena bare kwendo oigorerwa na banyanyimbo na bara mbatu ara limocho ikyagere kero munyanyimbo agara monta bwadirwe oikakebe oikomonta toko kumugambi ekekero kere kine kyachira ali oikomondo agambiwe na abasaidi babo lakini to naboko bato mondo ikyara korengana nesheria torikobeka monta sesel chinsa more than 24 hours mondo tayo kumugambi omosiezi n'abanyanyimbo nibo iko tusikorena no nekenyorege usase binyoro birito menyete uikatobe kiafuna abantu mbara abaturubano nande kero baturubanire n'abantu arojense meri yaraganga zorjina omongino lyako seriwa kubatakana nere aturubanine tari gosika abagambi bono ntotiga abantu bare ababe gosensu yagundire esari chinsu chinde nindu bono engo teabarina abanyakinyoro ntoira machika samoka aito ikyare inesheria goteabayo lakini ngakitute totem abantaba batagete ko babaiti ase binyoro byaito abantaba batagete gosari obwamade ozebona abantu ko bwabare abaro bakure ngotinde kubare ere no arali nandonyo are nabono ndwaro jinonye no musao yo itete musanyo naire negetigu ase ekigambi ere bono kugambi gware lakini oyero kure ere mbwene kya konyora okure ere ngotinde kware ere bono okure lakini bona tutagere binyoro byaito akatwarre omuntu bunoyo torre na kitoko motem mahegatara akora lingana rya chikore tobo obosareku nanda chikukwana osera arete ekenyoreke bona namarwa abantu bana namarwa bono mondo tikati kwebisa marumaega gosate kwebisa gabwa tobo begete ose omonda te kwebisa nyasore maega mondo na abantu bari bagotibongana na abana so bakurra abana abantu batana kina nenya sora anywete inya sora anywete akarro mwanone
abantu tebati kwebise cheche maiga osasa marua okora obosari asorongoro iturwa Gusii. Well, it's high time tomanyena ayo njimbo ayo mbogo ayo ontwere noro musari abanyakenya robona batebi mwamiro montoyo etoko munganyi gose esheria eteke kosia na maene na boigoti gatoteme kuwatia inki kigekogera obotume kibwe binyugwa bigotinda amana amariogo bikogera abantu bakwimukiye getambukire kekirero na boigoti nsamo chiri cyake umbuntu aroche musao yomo na bete gakwerusyo bomoyo bwaye negento egekongu sana nengana egoichania ase orogongo rwa Gusii eke negekore gya kabire twarorira ase amatuka make sana ange eikeye igana ri twanyoro robotinga musao yomo na rwerutire sima ime kuchisamo chiri cha Nyamira nabo igona county ya Kisii ndoro chomo sao yo mabete ka wesungia no bororo sana ekero konyore binte bibi gokorekana ntuma itimo chando norori ninki omonto ako ikira baka orusyo bomoyo nebintu byasinyire nobogima bwako ngire na obwamate bwabeiro bokongwase chinka ninki gekogera gose wikira ago itoyo mwabo ani ndoche ngomotienyo yo iga ase county ya Kisii obeire nebikore ebi kongu yani biri birorongo tenga ebyogo ichania ekyaito karo mwana oli omara kigori bwe school ya Kisii poli akabaga go itwa ngo iga tutarachinonya wiki kenga wiki yaeta iga twaroro mo sauri obwete ka kutegesima ime oyo itebona abamu abo bonze abo abana bonsi go itase family negento ekyo gukumisana nabo igo twaro musaye gasense muri akiumbunero beteka wesungia ningana yogo ichani mwancho muriria tiganga abarandi abateme gosoka nabo igo kurute nchiri eri bakune chinkoro chi abange kometa abantu bonigamba bwateme chande mengasense ya Kenya ntogo kana mechando ti lakini nere yabarandi tibasokie bakwane n'abantu bonsi barute nchiri ase chinsemo chonse n'abagambi kurase binyoro n'abasigari temango goikabantange omete barangiri chibarasa tigakorange chibasanga kijama kongu karangeri gamorase mania morakwana morabo muchandu kimogorora ase kinyoro geito inki okora omwana nyageta gunywera agochonyo kuogera nalio ramanyanga yaya igagochonywa anyasole gosago chonywe kenyugwa gete kyagero onyagotura ekera abantu abari bakonyanga ki bayibisire maiga igabachire bakolira abantu bande igobona negento toganetie serikali eikanga abantu baye abara ndia asemole tema wosoka isiko na korandi nchiri kuna abantu rangi chisemina chinga kecha abana barasichirusa rangi chisemina tonya ukini abana bayiga maitenga ki ebibe binde mbi yani gose bikole binde igo bire bibe mono mbakwebwateranira byo asana ne asoro gongorwa Gusindo chenga ebinyugwa byo gotinda amarwa ye gatanchiri nagendere tasi ebinyoro au nabagambi ntoma itina kimo bwate birengera gwekera abo kyagara ntoro chenga umoko yibo morai bwenseri gashabwe natatanga wekiro motinyuka muna kabere konye kenyugwa nkerasira ebibitanchiri ase ekenyoro kyao ayabono wachire nkabono ntura amanyanga ngakikirete wikaboni gabyasirire inkike kogera ikabantanga ase binyoro tara kwara kwani abantu iga nonyana aba MCA ikabantanga rangeri abasaya aba MCA rangeri abasaya aba iga babori mo chando kimubwate konye no bwe emeremo babori ikanga bantange abarandi bonsi muko bwaterana iga ndenge na turakonye ekesasi kyabono ekyagera ngabono asitorochi igara sabe mono tigatorende lakini Dorcas gatogotebia barandi bakore uburandi bwabo ngo majikona naboro betoko about pardon ina bakore bakora mangana umuntu ntero gwanje tugiya yari muntu umuntu bana karo mobe no mobale to de barandi nabande bakonya banda umuntu naigwete no na makondo umuntu naigwete no ne kansango abantu ngo jibale lakini ndo umuntu no ne ujumi yedo nyawatana ujumi yagera abantu bakwengenda abandi bakoragi ndukuma jurgona inturinda abandi no ujumi ne to kongera kiana ngo tore egaskira lituko ngo tumeka tore transport o tore gen ingeko gara intutarengenda gertwense ujumi ne to kongerete gose intura rengere umuntu nore ubwate obombo cyo ubwate obukabaragete ere otongire style gete utagete yani anyago chanda abantu maede ntote ndana no ninya soro muntu kunyanya so namarwa umuntu wanje muntu okubetera muntu nakanywe bindebi koragi ngora abantu mbale umusa muntu abokerte bono mambi ko konywa marwa toma dana kina buchumi yako nga yaruzie bezera konywa marwa nenya soro ngote badure na ekanya soro ya bwatiru etwa nenya soro ne yarenge ya 17 million yarenge ya 18 million nenya soro ne bwa jibeze igora sinini
nga yarusi bese ya akonywera nyasora akonywera maru na uchumi ge konget ekina kirona tutakeri tuwe bona ingoya nga yarusi ni gaiba gosini ga kyambo mongino uetomire oibire chibana konyom tutakeri torina uchumi ya kongire lakini nga yarusi bese akora none kubet abantu tonyora abantu no empara okonyora omuntu olinete bigi omuntu atindete mapem ako kogendi agotioka marua agotioka tari gwesibi kwa maodena kin omuntu makodena uchumi yakonge nga yarusi bese yakonywera marua nando meto maru na expensive za even one changa bena marua na expensive because you are ajire mwa jemima uzekero ajire mwa ntwere amo ikonywa marua era metata kitebese aero oma konyoro muntu nyura marua atinde te bono bigi au kubogera marua nga yarusi kaodena uchumi yakonge tiango turatema naki turatema ko babasaitara turatema yani ko babanta bangwana tumaode arene uchumi atino kana site kongeti lakini ningiye kogera abantu bone bono mamme dante batindete abantu babo kire ko chikonywa marwa bono mambie babogete ko chikonywa marwa ngai barusi chibeseji bakonywera marwa kwa makonyorana omuntu yokonywa marwa tari koira mwana school lakini marwa arongonywa Mbanagira tari koira omuntu oni obole mabwa yo chikonywa marwa bono omuntu yo obongo bwa embe yebole kama odena kina ujumi ujumi ne kongete lakini karo monta ko nimba ko bole mobwae otigara yani oni mpaka igesona pako rio como gorinere tari como tigera no na sawo ja kwenu omuntu okwa hande ebina byacha ono rende ngo bongo bwae boturubanete ujumi yagero abantu boni obole ujumi atino kana sinisa lakini ndo ikana tutura mayena ketu kigero tutakere gokora ngi tumagosuka gojibosio omwanjumurira na manganda tokorkana imene isikuya usintwa roja ya senzema ya sauti mogirango kubatakana nembure nyinge ari senzema ya nyansara ikinyurukia nyansara alia torena abantu bachakire kutwaro boba nyomba jataogire kubatakana nembure nyinge bona hano tokubona disaster management chibashije abege tuensema ejirire aso konya emikasa bune buna kwaliye teneno jitegejiriririwe ikyabona jitegero konya abantu bali banganya kurwalia bande babeke kambia sigete bagorerwe ndagira baganye mpake kerembura ya poire bamaikoirana ikyara serikali tegeire izuye maafa abantu mbago yondoroje binde binge nigo bigendete korekana asense ito yakaya yondoroje na yo kabero mwabana be county ya Kisii nere James service maribongwae bono nyori gitali nere ase serikali ya UDA ekarna rojina mo wasiri bo wera nere edudio waro anyarde gako mwa appointment yo chiko munya kerobo alia sense meli yo koba advisor za advisor alia anza meli ya Universal Service Advisor Council bono nero nyori gitali igo bono rende nere bono tiga nyare ga kwengurira korende bintu mbiri buya sisito ya Kenya ekadoro jina ekaromura ibo mabasi miolo moja ni Kenya Raila Odinga atebetebna bado bintu mbiri buya serikali akamoje serikali ani gago chekaro menete na aba bwata ni bechikanisa alia se county ya Nairobi religious leaders ego banyo ntera baro bakakwana abirata to nekaro twarore kanisa komochi serikali ya Kenya kwanza nando yirone serikali yeye abange babwata ni be serikali mbari ngi no empo mass of Kenya bakasabira umuraibu ensekera ko ire kirogo bonando baka change lakini bote abana no malende abakenya borobere bogi ma ake ikigere bintu digo bigendete gutantana na gotokongera asense ya ito ya Kenya bwo musubati oli an njeri njoroge nagendete gukwana iguru ya egintu kigendete ko mubwatia asensemo ya maguta korinda abantu barete kubulinganena igorira abena ne serikali etegete kutuchinche birengererio etorusia asenseme torengereti iguru ya maguta etoirari nyore linganele ligo chekero muraibo mbo wasimiro moja rera murodinga atepana buango yenkwa siuri arenge egintu kera asenseme ya maguta igeko geraba Kenya bakomia bana bakenya bango bori barina nigera abena drama toko korerwa tusireria mabarato y'umuraibo mu bwasimira umoja kiria nagetoje gukwana ibona araba Kenya bakuboria sense ito ya Kenya gaturjina abago abarai kurwase county ya Kisii anena ababunge bakurawa nera sirwana sosoro ndoroje mu bunge Sairi Janda inero nyalibali chaje ndoroje county MP mwete county MP nero mugumende county MP Doris Tonya bago kwana iguru ya Gusii bago tena Gusii ingie kwa Gusii ekorengwa asensemo yo kora komadem baro na jiskuru jiriji nene chia itete buya usia korete buya umwaka ori 2022
simerengwa baho tena yaya tengo gisukuru chikora matemu abuya batego siaro boba asorongo rausi yoba kwanita you on siritukoro ekarotoro jina Gusii no boba bogo siaru osino biberi wa matembororo ena mabori ataranyora machibu oikabono ekaraba bunge bakwanire linganeri Brighton netokira kwanira gosikomentinga na sense ya matemo naruche gazeti ya Daily Nation ngari igoro page ya merongene nanya igo ya monikrete igoro yeskuru ya Nyambaria ase bono babeire abantu aboroki wabayiba gusiari ubwoba naba abali bakurenda amatemo ane nabasigari asiba gocha n'ekibunduki page ya merongene nanya igo bono bali kwanira na kibona aboroki wabo no babete bako seria nonye naba tubali bakorenda amatema sikeri ebyandi bakubasiharira ubwoba korwe ege korekere kyabetege gokorekana bona abana baba batwa emyo yabo ya akoranga baoboire lakini abayiga bona bagocha n'ekibundu kyanda kengokoranga ubwoba meta abana mba oboete kibunduki onde bwensi ekere musikari agochera iga n'ekibundu kichiri kapisa iga boeti okonyoro ko gostoka negento okoranga aona baroki wabe school area bobo basoire na amaene ngane yo genda tukurigererwa nensemo ya chisemi na tige ikwange kegema abana mbatwaro obwoba onyole bare gocha gweta onyole bagure igo bono negento kibante ko barigere gubuya yani mbasiarira obwoba ekyaga metekere bakageretwe okoranga abanyanyimbe babete bagotumororo ose amaiso gakomorekwa mono ase chisukuru eki igo negento kere kebwenete ko kurigererwa ase obwime mono nabo ntoro chenga ase orogongorwa Kisii kose county ya Kisii ntoro chegari bo machoge amba etuobo semi goro yogo tumeka obwoyo bwabo ase nchirerengia igone gento 20 no mogusito gotebi nga tumeka obwoyo bwao buya ase endagira yawo nimeta bange saiga ba unkonya ko bekira bara amoyo chibando chia bari bakora baira ntemaiga bari bagendrete ko burugere ya kabire nkonya go semi gubare nganga kyo wantu gutumeka obwoyo boribo obotangani ongakyo okora top dressing igone gento obwene tego kora ase enchire bwenete tonyora ko gosiaro bwoyo bwao bosaigo mugondo iga erinde ngawo siara tu gamba mete ba tari maite na kibako kora tigatwate magwekange byombe biri bitenete asensemo yobolemi eribya to semi nabo igo mwaru chigonto abwata abageni bagato semi buya sana egento kyo kwa abaremi omoyo nabo iga senseme eri yende umurubiri bwobolemi dema konyo ikange na kuwochi kyagere umuremi obolemi yani ngote mabore kweguri bagari ne nase ensitu ya Kenya na sorogongo rwa Gusinga na kino Ndizi TV ekwera obolemi ribaga ase omeroberi yabo irindo basemi abaremi ekanto maito mu Gusii no more onobolemi igo barege ntekemo igo bona abaremi mbabete bakubori wanga tumeka obwoyo buya ase chindagira kino sai ebimeri bino narimo konyora rigesa richiere toro ritonyere tororo erinde naye gwakaraki kwegokeria abuna omoremi go mwancho murigeria ndochenga tigatugende gosemania asensemo chisemo chonsi chinsemo chobolemi asama somo tusirane erinde tugende motwe aseribwa erimonto tigara maiga asekeringa abande igo kunyara bamaita mangana mbate tigotebya abande lakini Ndizi TV gaiga etokubabekera teneni umanye ngaki ogosimeke bibando byao chingende chiao muna moigwete ari go nga tugwente gosimeka chingende nebituma muna togosimeka korwa gwatangana okogunjubani chonsi ese engoreria yemo yabono bwente ko go chenche style na ryo ranyora rigesa ritonyere toro rigesa ri yakigima uyasano mwancho muri Ndizi TV yangwera sa yebiro ayebiro bwatata torasemambia boniga egente getangani every successful person bona kwa tobo ira sobogima you should have a benefit story uikoto ale story gede ere yobororo eyagerete ugaikasu wegere igo muna tora aba successful life tora ya edera igo perota gete ko ba successful person life uiko ya edera oboke mambia okoregete struggle obe nakyo barona ko to koro murobiro mwana one onyo mudago tena yarengira isi uikase na ikire igo ko ika struggle omaego ika asigete every benefit story as a successful ending yani ekire story eri bwato bururu useme cyane ryo wetera ni bwato buya ojasa matuko arebusyo yoma thana accept the pain and get ready for success yani anjerana amatemu ariyo wetera lakini ko jibosyo onyara ko bwato boy ekire gente getangani nare ko tebia semambi yabonia ekento gia kabere umwanjo morira
When you give someone your trust, you give them the power to destroy you. Dimension na kitoko tebe trust ya semono weke Gusii ekero kwa mondo e trust yao. Yani gento keri kiao dimeto sinogo semeri kwao yani ekero kwa mondo trust yao dimeto kitoko tebe trust ya se yani when you give someone your trust. Okwegena Trust no kwegena. Time Joshua na bako tokonya abo trust yao. Trust yao umeto kwegena na believe. When you believe na kwa kwegena. Trust Joshua Joshua na tuwezi na bado tena ekero kwa monte trust yao kwegena okonene kabisa Joshua trust no kwegena boli kwegena tomonto trust mboli ngo riginda asomonu beke Gusii because ekero believe nere okwegena obirive tyo monto bwegene to monto ko riginda rieta trust ya semonu beke Gusii igo monto kwa moiri baga yoko sario bogima bwao igo direta kero ororena monto gyo kwa trust yao Mothatena abantu ba trust rio monto omoire manero kibese tago jingi omonto trust rio monto omotomera na nyomba osarire enyoma yae iyo gento kyakabana ko tena don't trust people. When you trust people osekaro kwa iro monto trust yao kwa moire riwe yo destroy ase obogima abuao egento kende kyo moirio na te invita tubyo kana ko te byo mwanju bari ase ebiro tema ko nara gokira Tobo mwangu nyago kwa na mangana. Manyana, not everyone in your team. Tari kiro monto ore naye okuganete amaya. Omonto yo ekero nyago kwa na mange ni gata getoko manye brand ya obwate elinde anyekole. Iho ama chisa chinde kora abo mokiru wake kora akira emeroberiri ya obwate kora tema koye kora yebiega tonya kobo monto koroboka. Made Joshua ni brand ko golega Joshua ni brand ko orao bole masigete ni brand ko korege ndogete nini na nini kora akira kore kirira egento no ni ombali asimole twara me kora na no ne koro de no murugio no made ni brand ko gorobole murugio na bara so kisiko otebi jemio menene made ntudo brand ko gorobole araria suneka araria nini na nini ingani ko makoronyona ri arandi mpaka abande ba go itomoyo igo kora tema kora akiri kora ikira ninge bintu biao Gura no ni gari dangire basani bono na gorte gari mochenge pamoja lakini talina wono obakere kokona bono na ikira sigete kora tema kokira ekyagera abantu abo konya gotebi niko babwate plan yogo destroy brand eri ya obwate iko kabo monto mungai gende ketanga na gotebi aria ngeribna tosemeria abantu stobeke trust asabantu bao kabo monto mungaini ekyagera egente tanga ngina ki story yao every benefit story enable success ya iwo ikabwetere ase kyoge go tieri omaye ko ba omonto gete or success egente yakabina tena don't trust go make trust ya asabantu abantu aba trust ya ona bawo destroy bibago kore egente yato na tevina kabo monto mungaini tegonya koroboka brand eri obwade go gorande ndo tenko gorande gini na nini tiga koroboka kora akireri omonto mayana ta kumanye move yao ojibuzi meta ndombala babisa mbaroro ayona ndo divini morali yako teana na kwa ne babisa bane ekiara babisa mbarona naro kora toma wadana ababisa nkwaneli ababisa mete muntu oyo mobiso oyo neri kwa mete siri yaoekuja kosomane nga kyumonta go chobo umobisa umuntu okera ko mobisa bange nerina ya abe na yegeka umete umobisa oyo muntu ariko bamobisa ataraba musani that's the fact by the way muntu tako musani ataraba mobiso era na mete konye tueta ine no njimara kile abono ere to bagwana ine bagwana ni none seme yake siasa korando bagwana igo mobiso oyo ekera manyire siri jao chinyinge nigakoba mobiso bona chisiri jina jao tumeka kogotemu yonyana no na se grando bakure osomonta abekere nzumu omonto kumobekere nzumu no mosani orio imemono nero gotumeku Judas yebarenge na Yesu bosani bwe usikore no ne video ya Yesu tokora aligeria Judas ingati yabaro kiwo bari Yesa anyunyuntete osamoganeti ariko bahaga lakini finally nere hagi nero yajite kokoraki yajite ko muriza ko tena abantu bene oyonko hagi mumanyena nere ekera abantu bari bande mbama ide Yesu ni igo majo marengi ko batebya semambia bonia
tema koramenya n'obugima bwabo secret lakini secret wedende nendera akoretera mavu ayo na yebiro asemambi yabone ngendo tutumira uchumbe yao oisoma tore aseka kerebosio Igo mwancho murigeri atikateme kumanya ngato kurutwa engana yaitu gochia ase bare ekere to bangete emipango yaitu ase nse yiga tigatwa manyanga orito gote inga ningo ego tware ikireri make kwara akiria to kumanya nkie abandi bakolengereti gore yao ne bamogoseka ase obwamo ndo chenga mwancho murigeri robya chararire lakini ndu nda turi asense meri ya check tunyale kumanya mbara itore na brabo aso moroberio ntoro chikure county Nyamira nga abana bagende ko uboliwa ko igwera abayiboli babo nabayigo abayiboli ko ikange abana babo erinde banyare gosira no meto moyiboli ikago kwanira umwana abeta moyigwera igombara abwatana gosembara asirana lakini nere bije abayiboli to ikange kabisa to kwanira abana baito to manyanga abana baito ngo gotarana mora ngo gotarana ngo narito kumanyanga chisagu echiga bago swanchiri chechi ekagara chisagu nchira abana baraswe mnanto moyiboli otamanya na abana baskwisi babeira abachuyi kegima babeira abachonjo kabisa moyiboli atamayitingi kegendrete morocho mwana onware lakini tayamo naye kabisa ebirenga bya bikare sauti mugirango korenga igabosongo igo mwancho muri bya tuika abana bayiga toteme ko bakwanira asubwororo no buya to imukiye kitarimbo kegero mwana ukaro ko imukire mote ochakire gutama igo nere bya tubakwanira asemenu emiororo to bayikange to bawo bosemi nabo igo toteme ko bakigasiga erinde babe bise metekero obongo bwawo botabwati kende bogokora igo ko embogo bokorengeria amangana amabe na kibono ge kuboringa abayiboli tema ko abana bawe igasiga nkenke iga asenkagari nonyene no mwalimu kwenye ko bwate okubwa babike no mwalimu ukora abaye ti nonyene sabu gali tuko nonyene gesongo elinda abana babe engage tuko sabato abo gasi bolibo kubakonya mbachi korengera ligokora ebikoro ebibe osemba twara chisa chinyinge kitabwenereti igonere byato tware obwamate obole obuyana abana elinde batweresa ali bagwetera nabo igo batumanya ebirengere byabo metekero kwana umwana kumanyoro yoiga bano soire ko genda asa kongo yoiga soire ko babube igonere byeto abakwanira ase chinkwana chire chinyororo naroche omugano getigana asometa ase getiga nkaronga umwana yarenge ase skuru iye university mamu mwaba kine bamenyete na mamu mwabo lakini mamu mwabo tamaitinki umwana yale wetera kumba umwana yasaringe skuru abana ba mochaite bale kumuita bale kumwa ebinte bikongona kibonta gukwana ekene umwana umumurore ngeta gukwana ekera achire nkale gocho atweretarase erumu yaye bono to kumanya nkyale ngerati ninkyago kora bono moibori oyo mosubati bamenyete nere tale kumubwatira limona maitenga umwana one ne wala erumu yaye ngosomale lakini bono igache ikere university mwana yagaswa ase binyugwa bigotindia akwebisa kagima akwebisa ko bisainse akobeka nonyase bintu otakagere lakini bono ikere yaigete umwana ya mubuire gosama ryo gari amubuire nari mamu mwabache tukumanya ninki mamu otari ku yanta maitinge kegendrete tamanye mbabwate usiane limo kwana enkwana omwana no moiboli bono nere bya tubayikange ntonyara kusangana barabu ayare are chinkoro cyaba nabana siboka kwana na moiboli siboka kabisa batebi nkikegenda tase skuru manyani inki wetera nonyekero kwende kanisa meta abana mbali bakungane kanisa twaringera kini mbalinge kanisa igonere buya abana bonsi gato abatunya ne gato anda nabo pake kanisa baenda chikanisa na intu twanda ase abantu abana igonere buya torigereria abana bokongu kabisa ntocho kwana kibosio ebinte bitogenda kwana ki ase erogongo ruwa Gusii anabaigo abantu bali okonyara bako abosemi obobego cyasa abana tiga kabisa manyo mwana oyo obwekirani nabango yogo ekiaga nona eka karura twaro mwana osaba o bukano gani babe ne chimbu chingiya igonere bya totware obuiboli bore twensi to baba iboli ekiagera amont na otenga osasi na naro cheri kirenga omoiboli gose ko bo moiboli tadas mo twara abana
abana mbarase kinyoro kyao na kyayo ko banacha na kyo ko basegeta ba kinene chimbuchingia wose naye ori okubaonerie bintu bitawe bitanche ide ko rwasemerangu ya maiga wose naye ori ogweti bona yo ko okubekeri ogimbanyara wasoma igo kabo muibori ne batoranyora bao kabo muibori erindonya naryo ko kone mo fano ngaki kero kaora choko bo muibori igo gocho kabo muibori origa wanchita abana okubasegeta ase chimbuchinge go manchu murigereria engana yanene ngatolta mekorenda abana n'abarayi andoche ng'abarayi bagane ko kuranga egekurunga abana barendu na mwana umunyaruka asinga ke gatari gosaru ine arengana yabone mwana munyo gatari gosaru ayego konyorekana ngana yabone otete gotingege kura obwate tibono ebirandi bye abakuru beito ayibone urachugwanyora sako igonere biya tobwati amachikari serikali yabekire konyo mwana wanyara katari gosaru igo nemanyika ine ningige kogera ekyagera mwana uyu umunyara kosarire nigawe cyotwara emechando ya maiga egoche yamonyora chingaki andaka konyora umwana nemechande yende menge igo nere biya tolendo mwana umunyaruka igentura mwene obosemi totemeko kobuchia obosemi asabana bonsi ase orogongo rwa Gusii na sensi yetu ya Kenya. Uno bosemi amanatia gosara lakini abasuba tingeni mo gosara ba ama saja gosara barabana oika omete asinka gari Brighton owese kumanyanga ngo sarando mwana oyo igo itumunyaruka igo kokoraki ugokana kyo musaja kumanya lakini bono twisugwanchirana kokotoma mweta basaja nabarona esegiye mogotana ogosara abana abanyaruka abasaja ri bagari tondiri asoko gigeri ebikore because abasuba dani ni mogotoma abana go jinyoko ko abanda korra maogoro bajo koraki musaja onyo atamanyiti naye musaja ta muhano yo nere mama teina ena abana to kwana sta to mino okwa osini go kurwara uso koraki ono to ma dana ebinte no go saro ko abana bamura ani abana abanyaruka ngora soro ngora usigo se to konya kobeka tu nebyombebi ebyo nya dana go sarangoro nechibas bikoligi go so go saro ko gororo asoro ngora usigo Mate dobori again take na krokyo tete dobora nina tinde dozen kwa advocate tinde for lakini abantu bali ngona ba kwa advocate na ogosara umwana omayaruka ogosara okunga kikwarenge ngagiyama mate ogosara ngakwarenge ngagiyama okay ngagiyama ga yaringe nga chine chichinga kyanene okwaegwa obosemi kero okorwase obwana kwenda ase lakini ngosaru balinge ukwaego nonye no bosemi kwaegwa maigeri ogetigo me abangina bagoche bakwo bosemi bako fundisha nanki na kyokonyora keroka okonyora enka yao na kyokomanya no mugako na kyo no ebinte binge bagasangire chinga kyechu bono ase boni gatimetinga akero gosara kwa ruse tigwo gose kwa rueto nkwaego baro bosemi boli boni gatima itina kibako bokora ekegera boni gachinga kichabo nganya gitari bagokorera komanye kyagera ni numogo advocate ni numogo kana buna saro nkoboro umogote bana ebintebi ebikoba complications ye complication ejimuka mwate bana njiroro tin advocate no gosara ngororo ngoba ko mwana munyaruka lakini to turigiririe ngane uko saru uko twate bena mpaka abantu abana ngora basaru nyagitari mbara byaba bago advocate asoko sara toroje bikore binya debana Gusii inani ge namba ibere ere nande ndi ogosara gwajete maete eto debana asumu nubege toke batana ngakwe so bago dena FGM women genital mutilation bona egendokera abwe problem mutilation ekwero kwandine maete egete let us totebe let us chorus bedas be elietena egoro women genital mutilation igari kare nijen amabza bono ya bidi tutore to mobza geta tore to yore fo no yore fo against bon to manye kene igara mbaro barwa dena o saro kunko konya kwarenge no na abana ba Gusii mbago sangaraka de harenge yani gukanya baka kuvunza lakini bono edonyo ne bikore mbigenderede ngoyo ko bikora ikere nduba saja nto bona njembwate nyaroka yana bera debuna to kwana pi okwana tato min okorwa osokara ane njebuna bona ngikora mayeno mwana na rogeti okay abono Brighton ntete kwa tenga akiro wachire nyomba agari kwanyori mwana wo munyaruka tayo bolinga yari oba bagenda tikaire ne mabiyaye omanyanga kiyenderete nkyo wanjire mwana wenda mayiri ase wiki wiki ibere akere tigato tware ogwa mato bula bungutaka aba ibori abasaje tiakubeka ngati bona no
omosacha tiga ko twara ngabo no mosacha to gutwara engana no mwana omonyaruka twara engana no mwana omonyaruka tiga ko tiya mangano nsiansoni ne bari ya chegi kunjira ya uchote ngatata rero yonde anchegi ogoche gukoroku neta bauti ogoche gukoroku neta bauti abantu ngo babari na bana babo mpaka bakakasubiza ngogorera bara abana babo jibads bakana mpaka kwa mugore kwa beke gatonga bo kwa mugore bamandena njirije type gyoda age lakini sema yogo sara engineer mbwate ribona ki abana mbandete gosara nane ngo yogo sara inke banda bari ko bwate ukaraboni gatinde igwara gose mugusiwe na onde naro gosara umwana kegera ogosara ngwa chituko ka kike eserikali yagikire tie ndoche gokaera lakini bwate ana abantu bati gosara bati umare babwate birengera bibyo Brighton naki eserikali kunya gukura chinga kichonse naki konye ko bwate kerengera tiga ekyagera nja chageti omurobiri oyo na ntoro chumurayo omokoro nere Uhuru Kenyatta atetenga goikira chinga kigete tone kinga Kenya umwana monyaruka yogo saru ekera chinse monchire chiri chimanyekaine buna gwatenga Gusii ntuto namba ibere na gakuria mate igo ndochenga mbamanyete gosemba bwato obutuki bwise ne bokora kinga ki igaiga Gusii ogosaru nkware ngoro gosinga nkogendera lakini gosaru ogodori kabana kinde donte buna emonto mosubali inge kogera abanyaruka bagasari muna bwatanga na hotel ntona basaja abamuramba ndete gosarwa abamuramba ndete kwarukiwe ndukwarukiwe tole ne libono yajeka ba ege digital yake karume abamure bakarogire abantu abange hmate nini barukiwamo ande bono kwarukiwe bari narano eno mugambi stibwarika na chake gendeki unabono mambi na chacha studio ayo denga kyaro beretina ikyara musimo December ngoikorora aliga nimero abamura barachamo bararukiwamo lakini ekerto garodorika ikyabana ngo goboli sari romoswali oko saruka abana bagasari rukale ingaki bono ndi yaje tubonjoka egade abana bono rende na yabe abantu bateba ni makaindagira nende tokoli ya affect no negaro monta koibura ose ya affect no ena abantu indagira yoka tokoli yoka bono go saruka na kunko kubonda ki ndi kwaje te kokaba indi ya bete gyara wan tuzi kote maite mangana ranso ndu takwane igaiga tuzi kote ana abantu na bange basali basalire abange maite mbali barabara de bana ki yare ko bana abantu mbali bakora jaga barabara de na intunto salire barabara buya barabara open badena intunto salire badena intunto salire nande buya tole tusikorera abantu bande ose kubinde mbire bide ari gosara kiko makonyora abantu bari gosanganga bakonyora abantu banyora abana nyomba nini nini akonyora manyinga arigo eko kwaneken ekera manyinga arigo babige kabisa lakini bono usigaiga abantu bari gosara abana babakanya omwana onyora mafunzo inkaiya yajete kobera meto mondo tangira batena Brighton award forget mangana yo gosara ngaya Gusii yajete kobera eliote ikamanyana bono ogosa ekyagera ekotokoliire na mogo tena kara abana bakoiborwa nali yajete koba abangina aba bagakorwa obosaria nana bakaiboiriri abasubatia baeteri konyora mangana anyagitari ataraje bono aburongo ikananje na kumina ki ombeke buyana ki indi yajete koba una bono yabeire inabona ina complications ina nini inside effect jaje karabo ngakitare ngoro totebena problem yabeire neri method yori bajengete mutilation emaite ekinege songo mutilation bakajenjina bakajaga totebena yori bajagete kwangoli korusia yani bono kwangoli lakini koro yarengari nejingaki mondaka nintirwe koko nintwa tu ninda njena to mwabizo ya omoga ya dori kanande tobe ga twensi ero go support igorona ki tiga abana baenderere ko nintu lakini serikali yanikane ere ko tebana uko nintu kukonya kwalenga abana lakini nimo de ana kina complication na abantu bande baiboye na abantu bari basare tu okay gokwira ne ribo liri yawo Brighton obono botuki bwakoriwe ne nsemo yobo chenu yarigere kera abasubati bachite kinyangi ekera bakoibora amakongu nali bagwetera usemechano abandi barabungi batari konyora na kingo kurwa bwatangani bono mete kare bantu bange bagachire nyagitari ko chikoibora
bono mechanderi bagwetera bono mba mai mba kaiboire lakini makongo nari bagwetera mono ekagera bono bakakora bolingo likumanya ngaki ninki keko goro musubatu ya agwetera borubunga buno boiga ngeko gera ebyombe bigo changamuka asengane ya FGM okira dituko ebyombe bichanga mwede funding yap yani otebena ugesatua gachagete kurwania amangara ya FGM ntwanya ko keye percentage twakiani abantu bera mwadena mwaje digital lakini keroko Somali ngatonyora Kisii namba ibero se namba iso why ono gukagirwa kori twakageire wakagire kori lakini tigato torigi omo nyagitari oyomo achase omo nyagitari ere ngokanale lakini paro bagwa advocate noni jira banda bense meyo mbori eserikali tebanga bantu bero dana Ogo Sara, Sari Sakari Yakwan, study gay, I got into Mirto Devan, study gay, I got a Jina Gria, in Aya, Abanta Modena, in a Karawaku complications, in Egatokena, Ekero, for example, no, you know, Mano Mumura, almost a boy, who say, Omaru, Kita Omaru, and about. Amwana omuranero omwaroki otumeke machine chimbe otumeke mente about no nyendiri upgrade mon twaro jena last time people died abana mba kweta bangsana bamura ekoro na barbone do dan complication yo koibo lakini to dana ki abana aba method ego tumeka ekoro ya lenga alina about ya bete na ki method ega change from okonintwa tokateba bora bagachaka kwangoli. That's what we need okuangoli. Lakini abana bali bagatebi wo bose that's why okonyora no emponiga abana basanga ngaire ba beire yani style gete abana banyaruka toteba bana kokonyora bono meta abana ngosomi bari abana bajiro baba ekero kwato mu mwana baba ngeo chiko mose ekera bana bagatomira kale nigo bagajire jiti ko bwati mwana oji oze manzo muswati agenda osengagenda bana ndo mede town ekero bagajira abana bakale bakwenda asingina koro ne ingi bagasomiwe naboni ekero bakogenda ebakwenda ngibasomi oni gajiti bichachira mwana achaga ali obabo mwabo amaitsonsi gara asiti lakini abo atangani baga isansi riga ali amaiga banyagotebi kwemegano banyakwereswa magana ya gikoro gocha lakini boniga nakora kiguchigasi Brighton lakini boniga abana bono bachira se ebintu kunga digital nonyena baba boniga babwata amasimya manene bakunya kurure kyara kunya gweti kyara iga lakini bono mbabwati mbali kotebacho kora ababo ali akabire kare ali agendrete gusina kibabwente kumenya na sense moyo go Sara tigato turi umunyagitari yo matota ngaki obutuki bwa ikere gokana bale na SMB ina kinte twatana ki ekere bagokana lakini ende amaiga ye kamera na bagotena aya ogosara ngotakere ko na igito to manyana ki ngayiga iga bacha gito komanyira nga ogosaro kuiga nkobwate obobe asabo already mari gete gaiga asemtana na effect of FGM eyintu bono inumata girmoto tebina ina maeni nero egera metege ngere bwata mangana gete Joshua makomu abaraba tena obokomo baja ko ndibwaja ko bali arais ekero yaba mutilation kare na giya karogiro na reju bado ya kare ja karogiro kare FGM ndiya FGM Kale njare nge FGM ekero to kya FGM ne karo kya bere kase dedina we are against FGM intubona amaite kire galija njabwate a method yae that's why no ne karo esemo yabasaja tari basaja bonzi mete ndo circumcision because it's circumference bana ine tari it's not a radius it's a circumference that's why to kana circumcision umosaja niga karo circumcision laon Bona ini tutu abantu bauja kotosomia ekaro ikirenga kile topic yani it's circumcision round ya lakini bona musubati yere nigo yake akasalirwe tose kwenda bakulia twenda ba Mansai twende kwenda bokonyana no embaro bakorusibwe lino ina they have done circumcision ina abantu mbaro bara sigete lakini nde ayo to yageria sekiz to yageria karaba aba manyi bagoja senseme lakini ngende to kitoke manyena how dangerous it is ego to debuna ena bono complication yo koibara nini aba kale ba ibure kwa makonyora avo ini sans Joshua
kwa makonyoro asinararo I'm not advocating for FGM muntu tambwatha bobe kwa makonyoro abangina babakoro aba mama bakoro konyora bwatha abara mpaka 12 kwani erenga yari kurusi congregation inji arengo abuno aba manyiba bwente goswara gati na gototei Joshua for sure kwa makonyoro na okuiboro kuya ina minte tora abantu 11 etonga etore bona boro kuba yesi tore duedu kwani yeye alikuwa anatoa wapi he had no that congregation at that time I'm not advocating for FGM but that's the topic of another day tuenda sensema ya jek mojimani tuminyokesa ali birebetu ya mnyoke dolphin morada na good morning Brighton Dorcas na Joshua may I wish you my family parents friends all fans of this TV na ababisaba nebons to have a beautiful Thursday with God's unveiling love and a grace much love I'm in ya Ensakia mbako Mario because it's the only place I belong to be out there Ensakia no oka agoba somoro video kemiso motangi out there bana morning Brighton Joshua and Dorcas a wonderful Thursday nyasa tuanjere tuarolire obogima bwa kongere pa kolendera sima tujitume abagusiga akitiga tutige enda mwamu ile kiza jamarani is very unfortunate wishing mashabiki wote wa Ensakia lovely day ahead kwa Nyangongo Junction inere kemiso bimotanga out there to sana out there korgeria kwa kanita aliasemo ya kitu jenot ngerikia nege korugete geriko gikerwa out there no Gusii tigenda mwamu tudie kabisa enda mwamu na ndego ikatwetome okora emire mononyo bogima bwa kongire maturete ure chari na watching live kwa munyachichi secondary school no ale me yumoroberio Rebecca Bochero ina the morning Dorcas Brighton na Joshua it's just another good morning day that God has given us to wishing all on these TV fans abara abairi abasani na ababisa lituko likanyeku pira kusahau my husband Caleb omurio mwako Caleb Joshua na Faith abana baye Chris Doris, Miriam, Joshua, Shadi, Precious na Gracious. Wadena watu wa ready tukurigeta bwa biru konyo video beyonds. Asante. Spakchas niki na good morning Ensakia niko tuned in the show live from Kisii Kegoji pamoja na Joyce Omurwa, Samson Samuel, Ondie kina Nel na Nelia Omali. Pastor Betrel Ogechi na Penari kinara wakwe na siku njema. Asante sana wini Spakchas niki nara. Honorable Peter Onkeli Getata tena pamoja kuna sisi eno kumochera tena good morning watching live from Isebania border bwakire buyake kimako ngokaneli mama uminto patsheba kwamboka ole biombe mwanyabondo atwale emambie ngia pamoja na majirani wangu wote majirani wangu wa Tanzania asubuhi njema biana mtakia Sophie Motangi atwale mambingia no mwana Joy kurwali Nyangongo Junction atwale emambia engia asante sana karongora kode Anthony Dagoli dolikasema kwa ndani na omoiboli Anthony Dagoli na Cheni Nyabate from Kenyatta University Victor Omondo Vitus Ruteu Sarome Onyoni engerengani ya Mgresi Nedina Oboki omongina bweskim Amosi Kamoli Dennis Kirandia mona abange akawatena basoime yomoroberio se imambi yaboni watching live korunyanga nyagatare Rwanda I wish my wife Ruth na abana bane happy day oine spodio kali wadana obagana ilboensi amayase mambi ya aboni Toko ganda gostos kumanchu morigeria Mandera K News awateba niko ndani ya Ensakia Alhamisi kutoka Mokonge bobasi kama kawaida Brighton na Kemuma asante sana bigari nyawasi awata good morning Korwa Chitago Hema watching live Teresa Kemunda good morning Brighton and Dorcas tuned in from Muranga asante sana Happiness Morata good morning Ensakia good morning too Edu no mwanga Korwa Kajiado awata present watching live Brighton na Kemuma asante sana Wesbone Okari awata Korwa Nyagatare Rwanda tuko pamoja asante Kemuma nchomorige genda gutumana bayigondo chenga John kibatata emambie ngia asante sana Enda gutuma mwancho murigeria korwa ase ensemo ya Facebook na otonya na Ndizi TV News Digital tonya kubatuka uchumbe ya wasenchira ya bene makindu getuma watanga korwa Kisumu ni kondani embura yoka konyagotwa asante sana na regetuma korwa chinsemo chiri cha Kisumu mwancho na boigondo chenga abiganya usiku good morning korwa Chitago Hema watching live asensemo ya Ensakia asante kigimagenda gutuma SMS ya uwetira sinambira screen 0792192834 tunyale konyora uchumbe yao asenchira iringi yake kama buya sana Happiness Morale na good morning timu Ensakia asante sana ekarone tutubwatia semambi yaboni good morning wonderful advice juu ya watoto
lazima tutirie manani oyimbe tikurwa senzama ya kiamwasi athena abana oiga tutirie manani na kubalinda ikiagera na butoire na barabuto balinde miyamana omwancho mali karande tutubwati asemambi yaboniga karondo jega igambara baendelete gotutume ujumbe ya Kristo batandi akona sisi sina edigale akona sisi Riruma White insusani atena good morning Brighton Makori kuruki tutu ya masaba awate bano walimi yumuroberio asemambi yabone atena tole komo mpaka engoli biyamono asemandete utuma chuchumbe jena atutevina mukona sisi hadi tamati asemambi yabone kiongo 7 onseri nimekuona uko ndani Evans Mokwa atena kuru emomo Saiba Keroka pamoja asante sana Bonivas Agostino atena kuru magenje mpaka ikinyorokia nyagenge na ondimi bano murioe Jennifer Murugi asante sana Riruma White ni kusalimia bado uko na sisi ekarondo jeno olime yumuroberio asemambi ya aboni asante sana onalebo Victor Tola Mugire unasema ya kwamba uko na sisi hadi tamati endelea kwa baba mnaitwe asemambi ya aboniga yenerondi studio bansuma usi toenda sense merende studio tokwirana na tokwira sense moya magaseti asemambi ya aboniga Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi nigo bono yakone kirundekerene nego kurentera chibice chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima nabo gotonyora asoro gonko bwogusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onjore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikiwa korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV ubwensu Gusii bitume bimbyameti bono nari twari gutwara ligesa ligiye sengenje mbura nero ubuye bitakabike omongina baskaria ngatuma ite na chiri kuri iri bitume byao mbyameti arafu amakonda utagutiga gutena kina abugire kona gote kiga nabo getema ambia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma obukende bano no bwachira makonda imogete kero bukende bukari nari na makonda akoimuka bone siri ne omongina baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke kurukunga enokem agrovet ego twanyeruka enokem agrovet ego toko mochubo songo no konyora mariogo agwita makonde amariogo yoboke una chingende chibana cyangere ko ligisaiga manyarora kyakakire ko ligisa ko barira uyo buri obuya ogo syarire bituma byao bichenje bibe bimwamba amina tari obuyo boka babwate bakachindagira cyechombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege na eta muisonde gari ngarore ngombe yao nero ngayangire ko nyari kanga bwata magecha ngo kisibiande ko lende gotengo kisiberia amache yayo mongina omugirimi bwonchorire na enokem agrovet amina nikimaine tarira enokem agrovet imeyumuchukisi ilionyora mariogo yugusiarire bimeri indagera nichi supplement chietugo empego yetugo amariogo yugusiarire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogotuga banyore asinyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society angena Market Plaza Orusageronde Nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station na boigo bachagiro Orusageronde ensemo ya Jogo angena Jogo Primary School Gusoba Keresimi Enokem Agrovet Limited growing healthier futures one harvest at a time akitika wana minya kenyende omongero wachirego tigangende ko buneka ya tiganya kenyende Nyabeta kiraritu kuri wiki kurwa Jumatatu gwika Ijumaa chinsa 2:30 chiabotuko ime ya Ndizi TV Nyabeta
egera kugendie gari na Sunshine Driving School abuba nchirini kiumbegia NTSA vagutumike curriculum ya NTSA instructors babo nigo bari certified chigali chikolire maintenance wiya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na bugwakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bari omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asichina mbechi Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotageto tumanye asubwango mono abunda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubekoro boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime Toba isawe chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorero bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogo koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tarikogoita ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega ye nyangi engagement cakes anniversary cakes birthday cakes themed cakes corporate cakes egatiye chikeki chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yeyo gotoka imeyo mochobosongo asamange gosekobeke oda yao twakeresimi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megero yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorere keki nyansu na boigo eyokuganya kwao ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde asichinse chiri chesiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto asichichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabigo tuguchigotarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinkebiria orachikwe manya na gukwanira asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri chesiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koruchinse chiri chesiko nagotekeraga ase enseto ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria We love rocky,
esukuru y'okwegeria oburundia bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera obya asibirengo ao by'oburundia bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundia bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV oburundia bwa chibus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali nobarema bwigomba bwete short courses chia BCD na B executive obuye bwokwigira na Rocky Driving School mbuliye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii. Bia mono mwanchu muri Ndizi TV akarone ko baime yomoroberi bw'Ensakia litkeria Alhamisi Kadona tako watena leo nitokorekana imena isiko ya Gusii anene bana kutwikira sense media kingese kya magaseti asemambi ya aboniga tutakatura rigirari ayale asense ya magaseti asemambi ya aboniga karabon tokoso asense ya magaseti tubwate toskikare nero Ndizi TV obwansuma Gusii asemambi ya aboniga mwanchu bwana batambe ngotwara gazeti ya Daily Nation Buna botambe gazeti ngotwarane ya testana lyo mwanchumulia karondo jichoshwa agendete kulika buna bono twikira sekingese kya magaseti asemambi ya boniga tyatukoire ya mase ya mwika sense ya magaseti asebeji yane ya gazeti ya testana ebeji ntangani nigo bono emorekerete na kya magaseti gukwanda igoro chichingwana chiri chigarigori kwa agose chingwana jija by person chabere chigo kwana rwari asense ya Bomas of Kenya Kurine bano basokire guchikurika oroboti rwabo urutakire gosoka na kwirwa asebunge kurinde niyo yarokana ogosukwa na nkororo gatiyo mubwasi myuro moja na Kenya Kwanza ningiye kogera nigo orobo asimyo batete bari koroboti rukurigeri amaswara yaba Kenya anene asoko keyibirengo byobogima asense ya Kenya boigo myurana ema itukuri ichuma weekend timeline Ye kamadi na kwera igomba batakire barike mapema nande budget kurari consultation kurwa sabarai babo ende barona kibako likoroboti oruo ikiara batagete rurirerie amangana ale asensemo yogo Kenya mo Kenya omasega sidi yane ne ya desana ne chorire asoko boko gwokoli nindo chomurai bwense Dr. William Ruto ekaranya dekago togi etimu eyo asechingwana ekarali ku address the nation whether as parliament Baigo asensemo ya okoboko be nindo jeraira morodinga nora thena ukiriregeka ekera ete dialogue team libaga ikore amanganabo amarungi kurinde bono orosire gokira na cha kwane ekera rorena bado mangana taribuya asense ya Kenya ngasidine ro morekerete osena roringana lirito Baigo nindo jege murai bombo asimiro moja lera morodinga niga kwanere igoro ya mangana iyo komento gwe okona chwa chibese chia idigo seke bande ekara thena gente kyo ge wantenwa asense ya Kenya ekyo negente kebe kabisa kitakiri kwegwa gosiko tegererwa nonde bwens nido jena National Cereal Board Produce Board nigo bano ya bachagire kugora chibando korwa sabaremi bali barechestede na ministry ya Agriculture osen ministry yoboremi na boka bajuwani chibano jabo cyabo bunenjira yamo yokubona kuna ligori liye chinyakiri chibano kujirego kya
oji ase abaremi gose oji ase abakenya karoba kugora chibande che karobono National Cereal Produce Board baja kugora chibande chikoru ase nsemo yabaremi aindo jenaro amorkeire ase tukulero ase gaseti ya The Standard koneniko nyali bagani oreme otebya mange ase mambi yaboni Tukurina se gazeti ya Nation ase peje ntangani nikobone imoikirete igoro yo morai wense na nero morai weki amakya udia morai Odinga igoro yechi nkwana cha bipartisan aichichiga endrete sense ya Kenya ase bono abugoro ba vete ba ko roboti na kibagendrete ase chinkwane cho abugoro nigo baganetie babu bose bagwanete kubwatuka oroboti rwabo orwomoide korendi njanyari kana asebono baikirete chinkwana chogo chikumwarika ase ntunda ya kabere nere omo waziri wensemo ya treasury ike ase chinkwana echo na kwerera bose gosanga amo nabarabu eligo chikwane kinga mbinto kibiri bago chikokeani amaguri nabo ikontroche asebo mo bwazimio mbabwatogete amaganyo ayubakanetie chinkwane chichimolekere mono anena sensemo ya uchumi azigo baganetie ebintu koru ose achi ebango echibekire nawe gwachibase chibekire korusu wagose konachwa ase enchire gwanete ase pejiga ase bamolekere tendo chengamba begete ebicha yo morai ibwense asensemo yokobe nabo iga sensemo yokorio nigo begete ebicha yo morai bikama kya ODM nereraira Amoro Odinga nabo igombarikirete osemba begete amaganyo ario ekeombe kirikia azimio babwate gochia ase serikali asebono engane ntangani bagose bagote banga ukorusigwa kwa chibesa chiri chabegetwe gose bangeri yabegetwe ase ensemo yobwagachi bwechinyomba housing levy nabo igo kokeania taxi ase ensemo ya mafuta yoere 16% iboniga nabo ikonyekeani goika 80% nabo igo barusie asensemo ya foreign nabo igo domestic travel budget yobona abarai ba serikali bagotumika bayigo banyekeani na banyerusi gokeani na 30% asebono barachi kugacha osego save 230 billion ase omwaka nabo igo gokeani asensemo oyechinyagitari okeani ase bintu bibego tumeka gose bikolentwa ase chinyagitari okeani by 25% kurwa se 30% nabo igo bakeani asensemo yechi prison ose chichera au bakeani abantu chichera chuko se bakeani abantu kuru 66,000 baikinonya 32,000 asebana barachiko gacha chibesa 18 billion kera omwaka nabo igo bakeani ase maintain wechi para amo nebinto binde ase chibese chikonye bago tumeka 18% per liter asebono barachi kokebo osbagane iri gokiani goika 5 shillings nabo igo nigo babwenete gokiani asensemo ya mafuta petroleum development serie bikiro sebango asebono babwenete gokiani goika 2.70% gose kurwasi chalinge 5.40% per liter mwancho murigiri aina murikira se peje ntangani se gazeti ya Daily Nation gose se chinkwana cha bipartisan korende na yande naro amurikire asebono imurikirete bo igoro yo musubati aninjeri njeroge oibono ekyombekerikia akiare bono ke gose ko Rusia ebango kiare ya kanire nganti yanya komerana no musubati oyo ko bwate amafuta saine chibesa 17 billion mafuta yo abwate obotutukanu asense ya Kenya asebo igo toroche omo waziri bansemo ya energy Davis chichi asebo igo agendete gotwara mosmomo yenga nigo mosbati oyu atemete ko hijack amafuta yo ase egotumeka amasakara alia atari yekene gose abete kago forge amasakara nabo igo ase peje yo entangani nigo bo ige molekirete igoro ya amachika maye ayibona go chiko obwatane ase abasi ali gose
abarendi bariba ba security guards asibono amachikama yabo atukire yugo chikobakana asibono bawo chikobakana chibesa chinkepi abasigali bari bakorenda chinsemo bari batari be serikali tumete abari ba security abagochwa kanu chibesa chinke chiringi chiribu emerongo 30,000 na chibono erichikoli nya rigochi goetia asebo nabo abo na Joshua Kumbone chi watchman nabo abo abono bagochwa kanu chibesa chinke 30,000 ase emeremo yabo nabo igo ase peje yuentangani go bigo morekerete igoro yomo nogeria semo ya serikali nere Isaac Mwaura nere spokesperson igabona akwegerera serikali asachitaro chiri abereka okora aseboino agotenga nigo ruto agotema gokonya ense ya Kenya kurwase ya beite usasere igobanye nyoreta asabe asebono chitare cyo kigendete gokonya ense ya Kenya asoko chiretera obuya nabo igase peje yo sensemeri yechikosori igobone molikirete igoro yo ngino yo moyo ogendete kumunyoka nabo igo wose kumunyoka ase chi marathon asense moya Elgeyo Marakwet umongino ibono nigo ani abeire kerori gocha samba abantu abange so gwetuma nabo igo kumunyoka nabo nchumuligeria nabo igo niga gazeti emorekete nakie serikali yabeire kubato kachibesa gocha ase ensemeri chinyagitari ko ene kinganko ngogendera bale kurwania oborwere bwa diabetes asense ya Kenya sibono yabwato gete 1 billion chuchibono chirachi gokonya chinyagitari au sense moyo bochenu imeyense to ya Kenya aina ramunikire sepeche ntangani kunne konya chinsane biro ninsoyagati na kumanyase obo imemono pesa no manchu muliro ndistive kana tutubwati asense moya magaseti abumwate ababuna Joshua Dana naba watchman lakini ndende niko bakoro kuna private guards mate eliete ekorogori eliete mate ekorogori watchman mate kumachbar korana eliete niko kubarama by the way that's the fact ekorogori baroka guard bana bantu babekire asigete to protect and guard to control lakini ekorogori ne guard abuna abarendi totebe lakini kama ekorogori watchman ekoroganda ase dictionary Joshua osigorira who is a watchman. A watchman in a dictionary is that a watchman is a person who gorenda I am with the building mostly at night. But mostly at night. In a definition as ya a dictionary but at tindeba my take a song or ende ngare miaka ya 1972 na tindeba no who is a watchman? A watchman is somebody okoga idea sigete ya is a in a dictionary lakini bono a guard area tarigia ne guard ene guard bono this is a security firm private security guards ababwate firm ko yona bakorenda no nyagitali ali ngonyorando bakorenda nyagitali ali private firm jiri na jiji bakoroguna guards do bakorogwa I think that one will be the right term mete na gyokara na ene karo mete roke na eno monto mokoyara na eno monto soldier. That's why we call them soldier. Area terinde ibanyokara it's that discrimination. Lakini ndro lakini bagumachikora na ndi discriminatory ase enjere mosinde. Wakiri goikara studio chinse nyine kya wakiri kurende etwaire biro byeito anene asikaro kukwana igoro yogo saro mwana munyaruka alitwara debate asinini lakini wakiri goikara gikoraga ange saa 2 na dakika 15 leo atachelewa kidogo kwa sababu ya masuara usama ngana abirado lakini goikara studio toirange 30 minutes iga Gusii ngoikare na 45 atakuwa ngoikare wakiri George More na rogoja kero wakiri Hilali ongoli Tom lero atwara nere sabari ngeye ibinambira bwate Pierre gojaga mapeme wo ikare go travel goja sevine bimeza wakiri babate gasinyinge lakini ndego wakiri George More ngoikare erinde to kwanire aberatatu asemambi yaboniga katondeta asensemo ya magaseti go wakira tafika ntura change tukuri Alhamisi neri tukuri lichiko ntura change kitura change to kotebi lakitari bwangu katura change ikiara wakiri baito no bale bago jakira ituko ngo wakiri njirare ngo ikare ase studio to gutwara wakiri George morara bwakuma ngo ikara ase studio asemambi ya aboniga tosuke bosi ase gaseti ya testana lyo manjubonire murigeta ase bechi ya kabere nina Raila Morodinga nero muraibo mabwasimiro moja nero muraibo ikyama gyo DM urire irabuna uikachi make sure na amangana ye bibande serikali yathana ngojire ko ninta bantu jibese
tari kunyanjirana asense ya Kenya otebere buna bono buna nomorero ekaro thena weiga tunyare togokana amang'ana ayo serikali igendete kunya kubeka niyo yakwana tari tukurigoro ase county ya Nairobi anekaranyonete naba aboisagoro ase chikanza awo ose abateni bechikanza ari ase county ya Nairobi asense ya Westlands county ebunge ya Westlands yekorawa na timu Wanyonyi ayunya nyorenge beji ya kabere omwanjwa omurigeri goire wikase beji atuniri murigeri na bono nige kanisa boigo ekare kubuli murayi bwenzena yaya tiga goteki aba Kenya for granted irorango ase ebintu byasarekeire orosyo bogima obwanyare bogo kongera aba Kenya eyo ne krachi bakaragotebi bakora wana Bishop Adson Ndeda oyoro munyakero bo Judge and Clergy Association of Kenya naba bwatani bande karwali ngasense meri ya Biblical Guest House county ya Nairobi baburi murayibu insina yaya bono naye ngwetani ole kiara ba Kenya nigo bagendete gochandika na go twara amangana makongu asepeje ibone murigethena na kibono ogoichana no kogosa kore ekero umonyaruka bwe miaka ikianda anyarete gakoba kagokururwa na maisaye konyora kagotigerwa chingoma abugurwa se county ya Homa Bay ekero mwana yaendete kurwa ndobo mabwaye asinyagitali ya Homa Bay County Livaro Osto ekaranyarete kagotibongwa na gotigerwa chingoma ase amaiso ayege korwe korekanete asensemo ya shauri yako estate igase town ya Homa Bay ni obano gya tigire omochano ekarondo jena mwana according osekorengana na biroli oyole ngina koro omwana oyo nigate abuno mwana oni gatige tualia korende omuntu oyo akamukurura goika ase omugondo bwa maemba asenseme yina kamukorera ekebeki ebi nabitoro gukwana bona ayo mosaja obwate obongo bwao bole buya obwate ebimo byao byonsi bire biya ninki okori yaso mwana bwe miaka kianda surely inki okori yaso mwana bwe miaka kianda maede nto atete na ekero to atete esnasi korwali ase kyombekeri kya yangumen democrat na debete buna abantu aba nkisibo kibatakere bakolerwe abantu barani from mistakes kwanyaro mondo irirwali abantu babise bine babigamberezi yeri pera ina mondo yo ndo kumaji konyorana abana bagugururu abana bakorwase meje taka batari kwenya omonto mo password neli ndasi ne sweet nini omwana otibo nkigaki omwana 9 years even penetration cannot take place sure bono mede tuanyorana ebintu mbiri tunya gwebaja tuanyorana na tu gwebaja na bono nto kwana nani obo so kubire ya 9 years it cannot penetrate yani omonto okora obo so kubuna buno obuo abasaje ngigia tolire tutaro kore kanyage abasubati bare bara abange bino to kunyara nda to kotena no njimbolenda agorutere chingeri surely yeah it's unacceptable ekaldoro jabasaja mogosari abasaja bande lieta buna wakururire omwana bwe miaka kianda 9 years yo grasi gekarangarabe arabe grade 4 gabo grade 4 abara grade 4 to grade 5 lakini no mwana make sana yani haina akiora mereno no mwana ya mateshwa inga kimbirengare gyotwar ni shetani ama nini lakini ne tigato tebena inki geta kere gokorwa inki geta kere gokorwa asabanda twara abantu babwatirwe bine byega bya obusaidi bwase banda banande kero bono muno yebono handa abantu bari bachibobo ero mabwabo bana risajeri ngokoragireke ngocharire nande diagoseryo bogima bwe amate baikaranzeri pero baten lakini gakorete kebego jaso mwana nande kero isosoma study kabisa nakona omwana oli ekera akoretwe kebekeri she cannot forget asoma bwae bwes ngo inyorale obongo bwae bogoturubana twara no munyaruka gete alikurwa asensemo ya kibirigo actually ngo bwatinde mwana imanyena ngaki mo sub county police commander kurwa asensemeri yekerenya ngakiwe ikiringa neri osenda atiko mwana yara akora matemu ekyaro mwana na tageto bwene bwa mwana yaga tebaiga ogo kururu na basacha babere
bamanyire kuri waseke nyoro yang affected none karongwa ande school abane ba konsekera umwana w'ifom fwa ende tokora matemu ayo munyaruga abane ba konsekerera ina oyo nero oyo mateno uri okururetu ina uri okuru bono yamo disturb psychologically no ane kerale akateba no mamu baba tena hakyo mwana nacho kora matembu ya ane tu asemedi nero mwana ito motangi ahemono tato ne tengo ke bwatine no na abanta ababe kirubiara seba tamede ochinko Tanzania seba tamede ochimote devina mbara abwatu iyo tutafuatilia ase mambi yabone korene osenda atigo mwana yara akora matemu ayepi ase true doma kubonda abanta ababe kirubiara tekato suka bosio ase beji ya kana niri morikete na bono nigo talks irijia ogorosio roboti chigendrede annekrota dekoligerelia igoro yoko kinakwe gose na kyo kinokwe birengo bebo gimanga kibikoira na inse ekorobate tegora akwana anumu wasiri bwa mangana yekiganja gye serikali ende barore na ki bakora atu bakokonya aba Kenya asenjira ya mbogo seyenda nyasoma se page ya kane Muwasiri bwobo sombi nere kibujuba murukomen itgurigoro na korete taro ya yego ikase sensemo ya Jomo Kenyatta International Airport ekara gorigereria na renovation takerigo chakwa sensemo yekodoro na enjinyombe jija jakire gotwa korona wa gasinja kora tubuya kondo tebire na rende obokora lingo chakabore asenjera eyamogose eyende mwachumuri na rayo andete kumurekerwa sega seti ya The Standard emambi ya aboniga beja tano mene muri na bono aba guards use abarende bali bako security private security firms yabajukomentwa engeri yabo mpaka 30,000 yoni wetena mondo jarko die besengia sana abo konyora bangi babo babeire ba koriki besense korengana na omonjoro yayo bono oyo ochikonyora inse abara ende kane 30,000 Hewonu wete na bara ende 30,000 ndio mwanju muri kurwase SMAyo ya security firm yuna no jage ndrete asemambi ya aboniga nindo jigaiga roko manufacturers wire na nindo jino mo konyi bumura ibwense katika shawa ne odebana okoroswa kwa roko manufacturers baro chikorosia mangana ya mariogo counterfeit medicine nigera chikokonya ase okwena kimuna universal health coverage ngo imokererigoro ase ya Kenya ase birengo byo bachenu go chikokina ase emerobeliende noche omo governor mugavana o Central Bank nere kama utuge akarwate ana bono babekire meroberio yokwena kina noe silingendete usareka gusikoski kiwane dora na ki bako chikobeke meroberio kwena kina obosera bwe silingi ya Kenya ngoira nerere ekeraba Kenya bagendete komia ase uchumi irengendete kutusukuma na kutobeka ase akong Tukoirina se gazeti ya Nation ase page ya kabere mwancho murigeria ni gobone murikirete igoro ya aba guard security guard abu bono bawo chikomentwa echibesa cyabo goika shiringi emerongo etato napo igoni gaego kwandira nga all ase abali babali gete gose bali batenete ase ensemeyu ya security abarendi abono nigo barachikobetererigwa gwakana fine konye mbago chikogwatia richikerio Uligo barachugwa kana fine ya 2 million gose ogosibu egesibu kemyaka ebere sechera bono goikabono bachikubwatia ari chiko erio manjumo lira se page igando chige morikerete ne private security regulatory authority director general Fazul Mohammed asebono agendrete gukagwa parade ya abarendi abukuru asekyo seme ose company ya G4S asebono Wana ba chikonyora oborendi obuya nindo chengane nama ya aroro na bayigonige egokwanira igoro yanga kibago chiko egwa ebintu biribigane iri asensemo yaba bali abakori emerimo buna amagana yene chaifu ego chikorigererwa house allowance boyigo mwanchu murigereria na amangana yo overtime bali bakorega asigweta ni chinsa boyigonigo barachi korigererwa kegima togosika mutu ase page ya gaturige mureketi igoro ya umusubati ane njeri onjoroge oyibono bwa
bwate amafuta obotutuka gose bwate ekine kya amafuta ase koti ya Mombasa bona amafuta yo aisene chibesa 17 billion ase wana abwate obotutukano ase state ya Kenya torochinga neremo abo bisako omosomo bisomane no kurase kyombekeri kyo gosangereria ebango abona aesogeti abugoro na gotenga ereta manyeti gose mbanyo kumera na aninjeri chinga kiboigo mu waziri wa energy deficit chirichi boigo agaseine gotebanga nigo omosubati aninjeri atabwati masakara abene yoko oya amafuta yu asebana tenga amasakara ye nigare alef vote gosare ayo bolimo boigo kine kyonkgendete gosa mafuta yu nigagenta korenta obotutukanu kigimago cha saba Kenya chinga ki ensi ya Kenya genta kone kinga mafuta nigabe abegendete gosaba Kenya bagenda gucandika koba iyo comment kana kwa mafuta tugosuka moto ase page ya kane nigo kwanira igoro ya kyombekeri kya gosaba abantu bali babeti obo kwanira chinkwana cha bipartisan asebono semo yobo mobwazi myo bachire na machiko amaye ayibono baganetie okyo gosaba abanya committee abo gukwanira na kwene kinga aligereri boikeranu nyuma oroboto oruru tarabu atukwa oroboto nigo bwantu gokorwa kori kwa bubara kolende bono njanyalikana asebono jaba beteretina abo gokoira nase ebi karo byabo kwene kinga barangeiri asentunda yende nere omwaziri obo ensemo ya treasury oikirase committee yu na kukwana koene kinga nkorigereri bale amangana ali alengeto mo Kenya anena sensemo ya uchumi ya Kenya koene kinga nkorigereri bale asobo ikiranu iliko gayana na gokeania uchumi ya Kenya sensemo ya mafuta egento bono batetenga mbako ebasinye tukogendera motwe egento kyabairete komo koikaranse na kukwana nere waziri bwensemo ya treasury na boiga sepeje gatano iboigo nige kwanirete igoro ya nkakiruto gosena kichi ensemo yo bombwazimyo boigo igoro ya pipeline bado kolende bone gotenga ki ekyombekeri kya azimyo abatabanga mbago chigwancha kubeka sei konye amachikali babekire gose amagani ali babekire bosi bwabo ataraikiraniwa erimo lyabo riri asensemo yokorusia chibesa chiri cyabege tucyo gwakana cyenyumba gose housing levy yabete gekobekwa eyere etamanchike niri gose igere bango gose igere levy rende kolende ntubona tokumangere bango ekyagere serikali yaitiri ase abakenya bono bagendereire konyakanira kolenda bo mubwazi myo igegokana nabigo gotangani ko baganetie ase ensemeri yechikura chirigeri gwekegima bairane bacheki kabisa esava chigurwe ase egati ya yanda mange nabigo ese page ya gatano limo ige gukwanirigo ya morai bwe kyama kyo die morai rodinga oyore boigo bomo bwa morai bomo bwazimyo atenganiga akorigireti gose aganete ase akorigireti koba yogwachora nere Paul Cap igate ase bono kuruanira ekerogo kyobo governance county ya Nairobi chikura cha etete dika abwana tokumochora nere wanyonyi oyibono ore omubungo Westlands ase egekekeiga nigo bono ako kirugo ichana kwa kyagera kolengana nere nigo sayaro ringa nigo yali go chokobabuya konyachora chora nere timu wanyonyi agokuruanira ase ekirugo kyobo governor nigo aro chinganiga ale go chakoira kuri negenta korigireti boniga so kumochora nere Paul Cap igatho yoringa somorengo o Jubilee togosika moto ase page ya gatano na gatatu mwanchu murige nige kwaneti kuri yomorai omosoma konyu bo morai bwense nere rigatiga shawa ase bono agendere tukogike igoro yoko ni wakwa mariogo ale fake gocha asa abakenya asabona abolire ekyombekeri kya multi agents ko enekinga nko siria bare oko ni okwa marioga yu atagweneti ase ense ya Kenya nabigo ni gabolire abantu bakolosia mariogo ko enekinga nko beka bare ebintu biri bikorkinga marioga yaiga naye ekene ayo bwente ko niwa goche asa abantu bono ni gacha kirimo biro oko enekinga nko beka ale abantu bakorigireria kegima gose ase achiduka chiri chikonya
amariogo chi pharmacy kone kigwanga nkoni bale amariogo ari arencheire ne serikali ari ayekene asikirete nga asebi obotukibwa ngoigani ngabantu babere bakonia amariogo ayo ari fake togosika motu mwancho murigango gocharari wika ase page ya 10 asebone gukwanira igoro ya spokesperson Isaac Mwaura oyubono orwete enkwano ya yentangani yesasoa ase kiroge ekyo igobona tetenga ase etaro yayo muraigwense osako igero muraigwense batenga chitare chabega gukora nigobono cyakonyire abakenya asokonyora obuya kuru ase chinse cyo abeire kagotara nabo igoni gakwanirete igoro yo bosmeki bwemete obwakorekana tukoria Jumatatu asebona akwanete igoro yaba waziri bali baba bakogenda ase chinse kweneka aba Kenya basimikire mete asikiri aba Kenya igo basogetena kwemurunga nganki ogosimeko ogo ntwale gukora ntutweka nabagambi bezi county chito asebona tenga ni abo atobolito osene bwa atobolito ekero mu waziri ago ikase county kete na gosimegisi abantu emete igo bono negenta igereire ansemeyo ya aba waziri otugotumeka chibese serikali kweneka ngabasimikire ense emete asensitu ya Kenya ase chinsema aone chi county nabo igo ase page yo nige imolekirete igoro ngaki aike ebengi ya Central Bank bono egendete gukora chinkwano na ababunge gose ya rule chinkwano ya ababunge gucyasa ababunge yabatenga nonya ase shilingi ya Kenya kagendete gosarika gose ko ira nanse nigo babwatemero beri yo kwene kinga nkwari gani bale abantu bali ababwate gose babwate biashara abakora biashara nabo igo chika bali bakorwa chibe chiloni koene kinga nko mentabale chibesa usenko ntabale chibesa sense ya Kenya elikoena kinga nko mukere bali igoro ase shilingi ya Kenya bono yabelege koira nanse ase metenye ya itire nigo bono yeiranirense ase 23% napo igo egendete koene kiwa koira na insekigma ase shilingi ya dola gase ne ego kina napo igo ase page ya 11 nigo bono molikirete igoro ya abamenye be county ya Nairobi amona Kiambu na kibairwe gekuru ocha aso okonyenya okwechibunda nabo igoko ni wakwechinyama chechibunda asebona abantu barokaningani go chibunda cyasemeyo bakare ko chinyenya nakonya chinyama cyaye egento omwanchu murike gochane okyagera abantu mbali okora bakatita abantu bandi bali chinyama chechibunda mwanchu muri no gukolera se ensemo ya negazeti ya The Nation kulendera bakwenyora egazeti na bwesomere amange ekena amange amolikire ase egazeti yega wezano mwanchu muri Ndizi vindara kwere gazeti ya testana nje magokora korora korende nindo jena oyo momanyi serikali ye gaki yaremire omwana inchi bobetiga Raila nejikanisa batache inse gose ibakonye omwana inchi omanyera de abuna serikali kumbe ya remairi aminetie mwana inji tigabono Raila nejikanisa chisoke chiusenji kwane Raila na teba no ega gotokwanera gosega gokwanera abakenya bonekera jagete maandamano ninu mwatebete gosaba na abanya biashara niko batete na Raila ne biashara gusari bono Raila tena mwatebete bakirimo tige biashara bino bisaliwe na uchumi lakini abakenya baje kona Raila gwakirire ayonse turigererie ase oboime Nyaigoti Simeon nera tena nikondani kutoka Mariakani asante sana bamwabo ekarole ime yomorobiri ngakie biashara bikorete abo bia mangana ye watermelon ne biashara binde I think uko sawa kabisa oyo bamwabo korwa senze ya Marekani aho tebeno ale ime yomorobiri Abel Nyanumba adana no ale ime koruke brigo atatubwati biasana Clau Nyakesi adana June ini kama kawaida Jackie Barale nere Mr. Enoch ako ekaye omwana enyanya biasana omwana enyanya watching live from Nyachichi Getunwa Village asante sana Andrew Getuma no alime yomorobere adana tubwati biasana ase emambi ya abone korwali ase town ya Nyamira ime ya Top 6 Salams Club Kenya awade abakona sisi asemambi yabona pia mwana mwanjumure karama ndete otomachi uchumbe jeno awade mukondani ya nyumba ekaro moto tebina enero Ndizi TV bwansu bomagusi
ngoira sigaseti ya Standard ya soko kolera ne ribuna ebechi atano atutune murgate na bono Rafael Tuju oyo kabeire nere General Secretary w'ikiama gia Jubilee boyo na kabeire muwasiri without portfolio nigo bono anyarega konyoru gwakwa igoro yogotenenia igoro ya oborimo boribwa gose East African Development Bank koira efamu yaye ya Darling Limited eye saine 1.5 billion esomerengo omugano yesebechi ya gatano na gatatu boigo nindo jena omokagerwa nindo jegaiga nindo mokagerwa abwekina kema nindo jegine ngegendrete na bogasomera angaki High Court Eldoret tegende ya rude warrant yokubwatwa kwa bantu batatu aubale prosecution witness asigine kia oboiti gegendrete asikambere egarondo je batarabwatu goikabo bose bataraika sekambero ebechi ya kianda ne murgete na bono nigo ekigambero kia amangana environment and labor relations court korwa sensema ya Nairobi kikarekote abuna okoigwana ose public participation gati yejinsemo outreach yukora twarangos na kikera abeke bunguo kyogokora emechando abo enkwane nigo yajite ekero bono Kenya National Union of Teachers bakare kuminyokani na members baye igoro ya mangana beratatu esomerengo asubogale boigoni ndochena omokagerwa omonene ase oboiti bwa omominyogi Agnes Troop nigo bona nyatega kubwato kwa gosanya tega ko bari rich ne cash bill ya 500,000 Kenya shillings ase ekarobone kine kyo kegendrete ngocherali ko ikase bechi ya Kalinga ngocherali ko ikase bechi 12 neri murikete na bono ekyombe keligo se National Cereal Produce Board nigo bono yaja ikogora chibando kurwa sabalemi kwenda balemi bako ni chibande chigo kya se kyombe kyo mbali boka abanyali bakwelikia ne wisara yobolemi buna tweligeti bono ikobwate mura muomo kolengana ne serikali kuraja gire kogora chibande echo ekene kirenga buna nigo barachi kwene kibuna abalemi osaba Kenya baja kogora chibanda sirigoli lya inse ebeje 15 gatoto ebeja 13 nige murikete na bono umugabana bwe county ya Kiambu nere kimani wa Matangi nigo bona aenanire endemero ya 10 hectares yego jigokora obwagachi bw'inyumba bw'ekerenga ya serikali enene ase ensemo eyo ya Kiambu ase county eli ya Kirinyaga county ya Nandi nigo bono aba county osaba aba MCB county bajakirokora vetting ya aba bali bachoro chikoba chisisi che county eyo no nyege kagere buna exercise yekini okirema mincha neli chikwa unigara ase bechi ya 15 gatoto baigo nindo jena serikali iwetera sobolendi bwaime nigo bono ya chakiri ege ya igoire counter terrorism center ikoro asensemeyo asegerenga kyogokora anakobeka kokoro bosalia na gotingyo bolendi asensemeyo ya Kanyonyo Kitui County ukwana asensemeyo omwasiri ose omulike botamba sezu isara yobolendi bwaime Raymond Omondo ni Omoro ni gaterne nere njire yamo yokwenekina ngokora bale obosagani no bosali boli bokwenekiwa ase ensemeyo ayundo jena ramulekera ase gaseti ya The Standard ponenda atena bono enyorere ase chinjera chabene bwesomera mange kyarango twara turi kurwa sinsisko ngo twara turi asasema ya business uso bonjeri amana mangana mange kurwa ase gaseti yo ya The Standard ase mambi yabone kirene ndi TV wansumosi enensema ya magaseti twa ujutei ase mambi yabone mwanchu murindo chenga ibyo bigase nego charara kigima Brighton ndo chaba nigo ndo chenga jaki barara utenga nigare as Eren Mrs Enoku eke omwane nyanya auta igara asomere kuchinsa machanye chichi ndo chenga atogo charara sense meri yende studio to mai ko irana tutare korro kerto ko irana na bonanyoro kwa kiri ochire to mai kerto ko ndo ndo manjirale lakini SMS njira abundo je chiroro to chikora igerana butorande wa kiri nyoro ochire to endere na interview Steven Nyabera ana Steven Nyamweya Nyabera kurwa Nyataro Ziochi iyo Church of God niko ndani ya mpango Ward dio baadena lero lire buya kegima kurwemba kasi Nairobi tune in yaadena lire nigoli tindiete ose nigolire buya kurale sema mbakasi nitukuri goro ntwaro jase semeri ya Nyansara iyere South Mugirango abantu banganyiwe esari embura ose bo banya bare sari embura ya ture nyinge ya tagwire Chinyomba
bono atumakuborana mpaka kwa ndene media kole nde serikali mero berigete kirego kwa ntubwate kibezi ya disaster management ijita kirego konya ase ensemo ya abantu bari bacandikira nkita kirego korwa erinde banta banganyu kurwa kwenda barase school Dorcas babeke kambi ngoko bakonyo ujanda banganye ne chombe ntande mo gusitana leti kogenda ase kambi amenyoro ine mangana gete atakirego rigero twarana kibese disaster management njira kirego konya nabagambi bamanya abantu abarikwe baye kujibese musana bona kera umete bakumanya ujase getunu gose banganya ujase school ekibese county ndakirego beka torana mero beriki abekire ende ekonye abantu bari asensemiri bego mwanju mari ntwarana igoro yamangana ya abarai baito ababunge mpakwa nete nganeye ya Gusii bana nige kale koligerirwa gose nigo ekale nigo ya mochiwe bana nige kwebera amatebe tumakuborana Gusii na kwebera kwa matem kororo gose nigo tutagere gotemu ekera torojana jisukwe jentia kwardebuya pon tumakuborana ekeninge agera sorongurwa Gusii abarai bato basokire bakwana lakini kero bakwana amarai yaba osabara yaba amatemana chikojabuya ebana ne mabor to kwebori ekano na abana bakorera matemu ayu bakora bari no bwoba ase ense yito gosa sorongo rwa Gusii asika sete ate bareo ekano na rekuranye igora ni yote na kimeumana 10 ba tena bona ande yarumanire kabisa kimeumana bona liebwa tenze ningi kolengana barba tena wanajama watatu kati ya wanne wa Azimio la Umoja wajiondoa kwenye kikao cha maridhiano. Kulingana na gazetera ataibare baadana abantu batatu asebali banne watu watatu kati ya wanne iko bwana bana ngono ya motigarete na wamejiondoa katika kwenye kikao cha maridhiano. Iko kimeumana iko totebena manjumalia na Dorcas karador nerega iga kikiumana iko meaning ina we are not heading anywhere. Vintu vya sarikire na debete korukale Joshua na bako ba in record na debete korukale na bipartisan talks dialogue it's wasting of resources and it's wasting of time without fear and contradiction ekyagera ekero ba beiraria abarayaba onere Eugene Wamarwa onere Morai Stephen Karonso Musyoka nkoba bare asege ikarokeli bakwana Bomas of Kenya bakokora basoka isiko bakwana etabauti Kimani Ichung'wah nkobara asenzemeli no mugabano oli ore Germany ya ikyama kya UDA lyeterengo inyorande nere naroro mugabano uyu kanya kumunyura inko nere naroro lakini dero cyo kwana moro sizirie mbalire yani ere tari uko kwa lakini Kimani Ichung'wah bawe keme gutano bato debye mangana mangao poro rende chingwane jiro jenjiro lakini gazeti ya Taifa leo ero ya asio rina kimeumana fibi badena abantu batatu ase bali bane ase obomo bwa Azimio la Umoja berusirie ase egeikarekyo kya maridhiano iko bono mwigwete na nkaitoroji Raila Odinga nere na orosire gokira ekera ganyite chingwana jijiro to roboti orosire gokira tuarorire omo senator bwe county ya Nairobi omo senator bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna otebire una oroboti urisigoja aze assembly ina ndobo ati masuara yoko konyo mo Kenya uikarudu udirwedirisa toma kuburani abanda ababere Bomas of Kenya ebago chikoreta egento ke otudirwedirisa ekerogo ikabona batara igwana ekyagerago ikaijuma inde next Friday ama tukali baetwe buna dialogue committee ngwera busiale igo ikabaje no robot osembaje no robot igo kebeona tumauta kujungusana 120 million jiri cyatebekanete mbaetwe bagatumeka secretariat yabo asaba Kenya bagatumeka 120 toidori na batumekire allowance ngwa kubarenge dingi gegere ase ense ya ito ya bana kati ya Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga yamegonga ukuta mashauriano yake imegonga ukuta mwamba hali inayotishia kusambaratisha katika kabisa mazungumzo
hayo endapo jobo la Bomas halitafikiana kamwe. Iwolo yoje na ngogende ngeyo kiregoro ase Bomas of Kenya. Ngakiora kwa ndori kasinga nini? Asingane twa beto kuigwa nonye na baraikuru sensemo ya Kenya Kwanza bagwese kubagotenga gendo nkiyo ga moko gamba nechinsa moko sali na amaine to ndo chenga enchera nere yo kegere bone wikira buna boniga batigati amatuko amake batigati banya kuba tukora botirori nande baguchaka korenta ngabono kende konya muri gwikiraniga konya mora akora iga konya nturi gochuwacha kobekese ne bintu bikoro kingabona maine nga amagana ari bakwanita abara bari ba Kenya Kwanza nga kende nkeyo kire gari echinza bagusari ndo chinga negento kego chukwene kiwa akiagera ko nyamba go chukwikirania amagania ya azimio bono bagotenga kende nkeyo robot rugo chwakirisi ko negento kego echani omwancho murire eketo korigeri ka chibesa chibekiro ne chinyinge echibantu gokonyo mwana inchi gukora emechandera sensitive ya Kenya osikobe kwase chinsemo chiricisha chiketo mwana inchi ago chandika lakini to nga cheirwa sensemo ya Bomas ba ikaransire echa enkwa egubare nko irubare ko ruenseme yende go chiase yende ko chokole bikaro bya bororo lakini bono bado mturalenta machibu taiyo ase enseme ya bypattern igo bono negente serikali bente korigereria na kwana kinga kubayigwananire ekera ntu mwana nchinto kaneti amachibu na taite nanda machibu agotokonya asense moyo ujumi kigaba badigereri kege buyesano mwajubere tatagatwanda asense moyo mutimoko kolende timu wanyonyi utangazire buna gitakwa moto wa Kotambari 2027 ase county ya Nairobi boigo mabungo ya moteru na aso muhano koiborwa ni gakwa moemete 10 ase miti mtoto ayo nigo tukunyarigeria agaritukoli angia sensemo ya amanganaito kolende wakiri oikira ase studio ase mambi ya boniga karobano toko mwali baga togendere na amanganaito karotote na toso sensemo yo bwansu bwerichi kutwenda sensemo inde studio Joshua Roberi bantoso aso bwansu bwerichiko ase mambi ya bone karo George Mo aikira ase studio ase mambi ya bone ene ndi studio bwansu bomogusi. Ndizi TV obwansu bwomogusi omwanchu muligiriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuligiriria televisioni yao na mbegemo yomunwa gweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere riukorike ase email ya Ndizi TV